Blahsi Sturka sapta 5, borks 1 bara 5 ba kat. Aisa Dawan, naiwa tingki mai wisna man luhpiam Jisas Kraist wan Dawan nina ra. Dawanki, Aisiki pranakira, naiwa nara sna. Yang nani ridi sna man luhpiam nani aikuki, muihki an laikra nani aikuki, man bilam ba Dawan sir muni briaia. Aisa Gâd, man yamnikam tara ba yang nani wal kabia. Naha smalkanka aula na yang nani aik tanka brimna, Dawan. Diara kum wan aisaia munisma man bilam ba wina, kan man bilam ulbanka bani ba man winkam puhbra sa. Bamna Aisa Gâd, yaswa walra bani kiamara man bilam ba takaskan kabia, bara tanka brimna yang nani luhpiam nani baku, ninam blablikra nani baku, man diara aisaia munisma ba. Aisa Gâd, tingki mai wisna wan latwan sma ba dukiara. Naiwa naku chanska wankram, yang nani muihki nani aikuki sir muni brimna man bilam ba rayaka banira takasbia, wan Dawan Jisas nina ra. Amen. Muihki painkira nani bara laikra nani, sut kumi banira tingkikam tara sakisna Dawan nina ra. Yawan naiwa ba Dawan bila painkira wali kabia, kli Blahsi Sturka ulban wauhkatayara dimi aula sa. Yawan kli dimi aula sa Génesis ra. Capítulo 5 ra dimi balbia, yawan bara aisi kaiki balbia kiamka nani ba dukiara. Kiamka nani ba dukiara yawan aisi kaiki balbia Dawan bila painkira ba wina. Yawan bara aisi kaiki kabia Adam kiamka nani ba dukiara, bara baku sin wan Dawan Jisas Kraist tasbara balaia kan ba upla kiamka baku. Yawan ba dukiara pis nani aisi kaiki balbia, baku sin yawan aisi kaiki balbia, o aisi kaiki wabia wan taura, Dawan ai sertska bukaia ba dukiara sin. Dawan ai sertska bukaia ba dukiara sin aisan kabia. Bara ba mihta kaisa pain tanka briaia Dawan bila ba yawan ra dia aisaia muni ba. Bamna bors 1 ba yang aisamna, sapta 5 bors 1 ba yang aisamna. Dawan bila ba naku wisa: Naha sika Adam kiamka nani wauhkataya ba. Baha yua ra Gâd upla paskan bara ai lilka ba kat paskan. Bors 1 ra wisa, naha sika Adam kiamka nani wauhkataya ba. Baha sturka aisara ba aihka pali sa. Bara aisisa naha sika Adam kiamka nani wauhkataya ba. Baha yua ra Gâd upla ba paskan ai lilka pali ba kat. Bara sturi kum aisi aula bara, baha sturka ba Adam aisan talia pali sa, bors 1 bara 2 ba Adam selp aisan sturka talia pali sa. Gâd dia daukan ba witin aisan sa. Dawan Gâd witin wal dia daukan ba aisan o ulban sa. Bara man bila baha piuara Adam wauhtaya aisi kaiki kan skul apu kan ba? Skul ba ya wina balan, wauhtaya aisi kaikaia laka ba ya wina balan? Baha ba Dawan wina balan. Upla wina apia, Dawan wina balan, kan Dawan sika, Dawan ba wauhtaya kau pain nu ba Dawan sa. Dawan letra satka sut ulba sip sa natka sut ra. Ba mita Dawan bui smalkan Adam ra wauhtaya ulbaia laka ba, bara baku lika Adam bui sip kan ai famli ra marikaia wauhtaya nahki ulbaia tanka ba. Man bila makuna ba taim skul apu kan. Wel, ba kaka man barkaram kaka lika wel lan kaia karam ban apia? Kuna yang lukisna apia. Ba taimka ra licenciado abogado dia sapa apu kan. Ba taimka Dawan Gâd ba diara dauki kan aihka pali. Man ba taimka ra barkaram kaka sensa sturka na aisaia karam. Gâd ba diara sut ai kupia laka daukisa. Bara Adam ba ulban ai luhpia nani dukiara. Ai luhpia nani ra Gâd kum bara ba tanka. Moses balan taim witin kau sitnika ra ulban Dawan Gâd dia daukan ba witin upla rayaka nani ra. Baku sin yawan kaikbia kaka kiamka nani ba wal Gâd diara nani daukan ba. Baku sin yawan aula bara o kaiki aula bara Dawan wan smalkisa kiamka nani ba wal, kiamka nani baha generaciones aula nani ba wal wan marikisa tasba na dukiara sin. Kiamka nani dukiara kaiki aula bara tasba na uya pali almuk apia sa. Man pain kaikram taim sitnika ra Baibil wan smalki ba baku kiamka nani wal wan smalki ba baku tasba na uba pali almuk apia sa. Adam wina Kraist balan ba kat ba lalukra nani manas lukisa luan sa 4004 años, 4004. 4004 años luan sa Adam wina Kraist balan ba kat. Bara baku sin Kraist balan ba wina naiwa kat ba brisa por lo menos 2000 años. 4004 más 2000 an takisa, 7 ra sa kaka wibia kaka, por lo menos baku lika taksa, bara sip sa wiaia, tasba na brisa por lo menos menos de 10,000 años. Menos de 10,000 años. Tasba na kau 10,000 manis sin alkras sa. Kuna científic nani bila lika wisa, skul ra waram taim, científic nani bila lika wisa tasba na brisa milian mani nani. Milian mani nani brisa. Sakuna Dawan turka aisara ba sat wala sa, bara científic nani aisara ba sat wala sa. Wel, ban kaka yawan yaura razonka yabaia sa? Waitna kumra o Gâd kumra? Nanara Baibil bara waram taim sitnika ra wan wiras sa mani an brisa tasba na. Sakuna kiamka nani aula ba wal kulki balram taim, pain kaikram taim, por lo menos brisa tasba na menos de 10,000 años. Kuna científic nani bila lika wisa tasba na milian mani nani brisa. Wel, ban kaka yawan yaura razonka yabaia sa, bisura aisata baku, Dawan ra o waitna ra? Dawanki Gâd ra razonka yabsna, kan witin ba tasba papaskra sa an upla sin papaskra sa. Baku sin nahara kiamka nani dukiara aisi bara rait pali sa Lukas ulban sa kiamka nani dukiara, man kaikas sma Lukas capítulo 3, versículo 36 al 38 ra, wan smalkisa bara kiamka nani ba dukiara. Yang pis kum kumi baman aisaisna, Luk wauhkatayara 3, versículo 34 wina ban 36 ba kat yang aisamna, bara kaisa ulbanka ba kaikaia dia wisa sapa. Wisa, bara Juda ba Jekob luhpia, Jekob lika Aisak luhpia, Aisak ba Ebraham luhpia, Ebraham ba Tira luhpia, Tira ba Nekor luhpia. Nekor ba Jeruk luhpia, Jeruk ba Riu luhpia, Riu ba Pilek luhpia, Pilek ba Iber luhpia, Iber ba Sila luhpia, Sila ba Kenan luhpia, Kenan ba Arpaksak luhpia, Arpaksak Sin luhpia, Sin ba Noa luhpia, Noa ba Lamek luhpia. Bara Lamek lika Metusalem luhpia, Metusalem ba Inok luhpia, bara Inok ba Jarek luhpia, Jarek ba Malail luhpia, Malail ba Kenan luhpia, Kenan ba Enos luhpia kata, bara Enos ba Set luhpia, Set ba Adam luhpia, bara Adam ba Gâd luhpia. Yawan bara kaiki aula bara wan marikisa kiamka nani ba dukiara, bara Baibil ra wan aisisa kiamka nani ba dukiara. Baibil na aisisa wan Dawan Jisas Kraist Gâd luhpia ba ani kiamka wina balan ba, nahki wina tasbara balan ba. Gâd upla paskan ba dia propósitoka wal paskan ba. Ai luhpia tasbara bri balaia kan ba, Gâd upla tilara wapaia kan ba, aisaia kan ba, taukaia kan ba, witin lukan tara pali brisa. Ba mita Aisaya wauhkatayara wan taim wan smalkisa, Gâd sinska baku ya bara sa, Gâd lukanka baku ya bara sa, Gâd lukanka tihuka baku, kupia lukanka baku ya bara sa. Yawan upla sinska ba tasba platka na baku sa, kuna heben Gâdka sinska ba heben purarka baku sa. Haleluya. Bara Baibil wan smalkisa, Dawan Gâd waitna ba paskan. Adam kiamka nani dukiara Baibil ba wan aisisa bors 1 ra. Nanara kaisa bors 2 bara aisabia. Bors 2 ra waram taim naku wisa: Waitna bara mairin paskan, witin nanira yamni munan paskan yua ba wina. Witin nani ba upla makan. Witin nani ba upla makan. Gâd bui nina yaban upla. Dawan bila wiras kan man ninam ba gurila, o man ninam ba urus, man ninam ba wakling, man ninam ba daiwan kum nina wal maki Dawan yabras kan. Dawan bila win ninam ba upla. Kuna naiwa pyuara aiklabanka tara kum bara sa, upla ba wihki urus ba wal, ban apia? Skul bila wisa upla ba urus wina takan. Kai skul ba ani kat error tara brisa. Mebi naiwa skul diman tara nani sin ai walisma ansansara. Man bila wima kuna pastor turi rait aisisa skul ba, Baibil ba sturi rait aisisa. Dawan turi aisi ba defender munisna, kan Baibil ba turi rait aisisa. Bara Baibil hulikira bila wisa Gâd ba upla paskan, waitna bara mairin, ai lilka kat bara nina sin yaban man nani ninam ba upla kabia. Upla kabia, baha bila baikra ba Gâd wina balan. Bara baku sin Gâd ba upla ba paskan ai lilka aihwa ba kat. Adam ba asla kan Gâd ra, bara ai mayara. Waitna ba Gâd lilka sa. Mairin ba Gâd lilka sa. Upla ba Gâd ai lilka kat paskan. Setan lilka apia sa upla ba. Daiwan lilka sin apia sa. Kuna Gâd rayakira ba lilka sa. Upla bani ba rispik kum brisa. Sea tara, sea sirpi. Upla tamkia sa kaka rispik kum munram kaia sa. Yawan upla wan takiara rispik munaia sa. Sea sirpi, sea tara, sea mairin, sea waitna. Sea ani rasika kabia. Upla sika upla win taim tila bara rasa sat ailal bara sa. Miriki bara sa, Saini bara sa, Miskitu bara sa, Karibi bara sa, Kriul bara sa, ban ban ban. Kuna sut ba Dawan ai lilka kat paskan upla kumi wina baha nani sut ba takan. Gâd ai lilkara paskan. Gâd ai lilkara wi bara upla manas naku aisisa. Upla ba lilka bui tawi munsa wisa. Dawan uplara segunda persona paskras lilkam kum baku. Dawan upla ba paskan rayaka, wina tara, solka bara spiritka. Sakuna man prurka segunda persona kum tasba nara kau man taliam kirbi kaia lika paskras. Gâd ai lilka kat upla ba paskan. Rayaka, spiritka, wina tara. Upla ba tripartito sa. Wina tara ba kum, solka ba kum, bara spiritka ba kum. Bara Dawan nara wan marikisa upla bani ba, apia Dawan dukia partika kum brisa ai winara, waitna bani mairin bani. Sip sa uplika ba waitna uba saura lupia kaia, kahwa kum kaia, mairin uba saura lupia kaia, kahwa lupia kum kaia, uba taya siksa kaia. Kuna Dawan lilka kum brisa, sip sa uplika ba upla uba saura kaia, upla aikra kum kaia, brujo kum kaia, urus tatakra kum kaia, upla man mili sa upla urus taksa, yang naikra ni kau kaikras upla urus taksa. Kuna wel upla man mili sa upla urus taksa. Wel uruska tak ba sin Dawan Gâd lilka sa uplika ba, quiera o no, uplika ba Dawan lilka sa, want kama want apia kama, man ba Dawan lilka sma. Man want kama want apia kama, man Dawan lilka sma. Kuna man bila wima kuna yang aihka Dawan ra want apia. Want kama want apia kama pat aisata baku Dawan lilka sma. Bara Baibil wan smalkisa Dawan paskan waitnara ai lilka kat. Dawan lilka sa upla ba. Man naiwa ai walisma ba, man ba Gâd lilka pali sma. Ba mihta Gâd uya lamtwan sa. Man dukiamra sin dus prihnira pruan sa. Swaki mai sakaia mata. Gâd ai luhpia Jisas Kraist blikan pruan ba, man dukiamra pruan sa, yang dukira pruan sa, luhpiam dukiara pruan sa, maiam dukiara pruan sa. Gâd baku daukan. Upla bui lamtwan apia kabia kra sin Gâd lika manra lamtwan. Gâd lamtwan sa. Baibil wan smalkisa Jan wauhkataya 3:16 ra, Gâd ba wan latwan sa. Ba mihta ai luhpia wankan, bara ya ba luhpiara kasak lukbia ba raya ban kaia laka ba bribia. Haleluya. Dawan ba man dukiamra lukisa yua banira. Sip sa man ba waitna kau siksa kaia, mairin kum kau taya siksa kaia. Upla kum sin bui maiwan tapia kaia. Ai mula pihni taim lika want, ai mula siksa lupia kan ubia brin daukras. Ai mula waitna pain nakra drap sang lupia ba lika want, kuna ai mula taya siksa lupia kan taim uya want apia sa. Mebi man ba baku uplika sma, maiwan tapia kra uplika sma. Kuna nu sma dia, Dawan manra want sa. Manra want sa, ba mihta witin baku mai paskan. Baku mai paskan, Dawan manra want sa. Gâd man dukiamra lukisa. Dawan nakrara waitna pain, mairin pain, waitna saura, mairin saura apu. Sut ba Gâd ai lilka kat paskan sa, an sutra Gâd want sa, an sut dukiara Dawan Gâd plis kum swin sa, paski painkira pali, baha ba heven ra. Sut ba bara brihwaia want sa. Mairin pain nani ba sait, waitna pain nani ba sait, waitna saura, mairin saura lupia nani ba sait ra lakan sa, wiras. Sut ba plis kumi ra swin sa, Gâd ba upla mawanka kulkras. Ba mihta Gâd lilka sa upla ba, mairin an waitna, waitna an mairin. Dawan Gâd lilka sa. Waitna ba, mairin ba Gâd bui paskan. Dawan bui paskan. Dia propósitoka wal paskan? Baibil bila wisa wal asla kabia mata. Wal ai panika kabia, wal ai maia kabia. Wal asla kabia mata. Ai rayaka ra asla iwaia, ai rayaka aiskara wal lilia kabia, diara aihka painkira pali sa Gâd upla ra paskan ba, waitna bara mairin ba. Witin nani wal ba lilia kabia mata paskan, wal ai auya pah kabia mata paskan, wal ai wina brinka ba brih ai lilia kabia mata paskan. Baha wina brinka ba Gâd wina upla ra yaban, wal upla ba ai maritka wal baman yus munbia mata. Baku Gâd paskan. Gâd baku want sa, an baku daukbia want sa upla ba. Dawan paskan. Nu upla bui wankan tanka apia, Gâd bui wankan, kuna yawan baha brinka ba upla yawan ba saura yus munisa. Baha brinka ba saura yus munisa. Gâd ai lilka ra paskan ba, ai sinska laka partika kum yaban ba, ai spiritka yaban ba, ai lukanka yaban ba, ai nakra yaban, ai kakma yaban, Dawan witin dia ba baku upla ba paskan. Man upla kum ra kaikisma taim Dawan kum bara ba ra kaikisma. Ba mita Dawan napakanka Jan ulban, man muihkam kum namkra kaikisi, latwan kaikras sma kaka nahki Gâd kum bara ba ra latwan kaikma. Man kaikras sma kum ma, Dawan ra kaikras sma ba nahki latwan kaikma, muihkam pali ra kaikisi latwan kaikras sma ba. Wel, ba kaka muihkam kum ra kaikisma ba Gâd lilka kum sa ba uplika ba ra latwan kaikaia, latwankira nani. Bara Baibil wan smalkisa Dawan Gâd waitna ba paskan bara mairin ba sin wal upla ba baha wal asla kabia, ai panika kabia, wal lilia kabia, wal ai auya pah kabia. Naiwa upla manas ai maia wal ai auya pah apia. Manas naiwa ai maia wal mahka swiaia lika lukisa. Wisa mai wal mani ailal iwri kuna yang wal aia pah sakras. Kuna dia muni amya pah apia kan man kau mairka ba almuk takras, kau man almuk takras karam wal swiras karam. Bara namit lika aisi ban pana pana blahwi taukisma man wal amya pah apia, ansa wina sturka baha ba. Ansa wina sturka. Kuna Dawan maikan baha mairka ba man wal amya pah kama. Lilia kama. Wal krikrikam ra prauma, wal lilia kama, wal kiawalma, Dawan baku wan daukan. Wahma nani baman ai maritka wal kiawal sa apia, tiara nani baman, almuk nani sin. Latwan iwaia maiam wal, almuk takisma bara latwanka laka ba kau tihukaia maiam wal. Dawan paskan mairin an waitna. Waitna an mairin wal uplika ba wal lilia kabia, wal ai pana kabia, wal ai auya pah kabia dukiara Dawan upla ra paskan. Sakuna upla ba uya brin daukras Gâd laka ba. Bara baku sin Dawan Gâd upla ba paskan asla kabia, sakuna upla ba baha brinka ba saura yus munisa. Tanis baman dauki taukisa. Bara ya ya wal saurka ba dauki taukisa. Pain natkara yus munaia Gâd wan kata ba nanara saura natkara yus munisa. Ba mihta Dawan Gâd klalka saura ba tasbara balan. Upla ba prui tiwisa naiwa pyuara. Nu sma ansa wal, sida wal. Baha sikniska ba Dawan klalka kum sa. Ani mairka, ani waitnika. Baha brinka ba pain yus munras kaka ai maritka wal baman, mairin wala nina bliki taukbia sa kaka. Waitna wala nina bliki taukbia sa kaka ai maritka waitna wina klaiara, baha uplika ba baha sikniska wal pruaia sa. Ba mihta upla ai maia bri nani ba ai mainka kaikan kaia sa, bara ai maritka laka ba kulkaia sa. Baku sin Hibru wauhkatayara, capítulo 13, versículo 4 ra wan win, yawan Dawan laka ba kulkbia, marit laka ba Dawan yamni kaikisa. Dawan bui yamni kaikisa. Baha aslika laka dukiara Dawan Jisas aima mana sin aisan, ai smalkanka nani ra tasbara tauki kan pyuara. Mateo capítulo 19, versículo 4 al 6 ra aisan, baha aslika laka Gâd bui uplara daukan ba, upla wala bui dakbi sakan kaia apia sa. Naiwa upla manas ai maia wal dakwi takisa, marit laka sauhkisi. Naiwa mairin manas ai watla wina taki mahka plapisa waitna wala ninara ai maritka waitna ba swisisi. Baku sin waitna manas ai watla wina taki plapisa mahka mairin wala ninara ai maritka mairin painkira ba swisisi. Latwankira nani, Dawan baku daukma want apia sa. Baha aslika laka wina upla kumi wan dakbi sakaia apu sa. Yawan dakwi takaia apia sa. Sakuna taski laka ba bui dakbi sakisa uplara, marit laka krikan laka ba bui uplara dakbi sakisa. Naiwa yuara kristian nani tilara bara idan nani tilara naha trabilka ba ailal pali sa. Upla ai maia wal dakwi takaia ba diara kumi bui baman dakbi sakisa, baha ba taski laka o marit laka sauhkan ba wal baman. Sakuna sip sa uplika ba ai maritka mairin o ai maritka waitnara witin wilin sa kaka kli padin munaia, sip sa padin muni briaia. Kuna kli daukaia apia ba saurka ba. Saura nani tilara kau insauhkan tara pali wan kupiara brih bali ba, latwankira nani, baha ba marit laka krikaia laka ba. Dawan bui marit laka ba hulikira pali kulkan sa. Naiwa upla manas ai maia nakra prakisa. Upla manas pali, waitna ailal, mairin ailal, naha na kristian tilara sin bara sa. Naha na idan nani baman daukras, kristian tilara sin bara sa. Man baku daukisma kaka mahka swis. Baha apia kaka Dawan klalka saura ba man puramra balbia bara man pruma. Naiwa wahma ailal bara tiara ailal bara sa ai wina tara ba main kaikras. Taski laka daukaia baman taukisa ya ya wal. Baha brinka Dawan bui baha tiara ra mangkan o baha wahma ra mangkan ba, baha tiara baha wahma nani ba saura yus munisa. Ba mihta naiwa tiara ailal maritka slaka baman ai maia brisa, bara wahma ailal sin maritka slaka baman ai maia brisa, Dawan laka ba kulkras, Dawan laka ba tara kulkras, selp ai laka baman ra iwisa. Wahmiki painkira, tiariki painkira nani, man mainkam kaiks. Dawan ra maka swis. Romanos capítulo 12, versículo 1 al 3 ra aisi baku, Dawan, yang wini tara na man mihtamra mangkisna, hulikira baku. Bris. Bara Dawan bui man ra maritkam painkira kum maikbia. Latwankira nani, tiariki nani, wahmiki nani, baha brinka brisma ba Dawan wina maikan. Bara man pain main kaikaia sma. Aisa nani, yapti nani ansara ai walisma ba, latwankira nani, man luhpiam waitna pat wahma lupia brisma ba, luhpiam mairin lupia pat tiara lupia brisma ba, man naha dukiara uba aisaram kaia sa luhpiamra. Naiwa taimka na taim saura sa. Wan luhpia nani wan bila walras laka kau ailal sa. Wan kulkras pali sa. Sakuna yawan wan luhpiara smalkaia sa Dawan laka ba. Ai wina main kaikaia laka ba, baha apia kaka luhpa bastar baiki utlara balbia, baku sin prui banghbia si dalkbia taim. Wel, ban kaka yawan aisa baku, yapti baku, wan watla bilara Dawan laka ba, Dawan adarka ba mangkaia sa, bara wan luhpia nani sin Dawan bila ba kulkbia mata. Bamna Dawan waitnara paskan ai lilka kat, bara baku sin mairin ba sin paskan ai lilka kat. Bara Dawan bui mairin ba paskisa waitnara yaban asla daukan. Yawan ba aslika laka dukiara aisisa. Adam ba ai maia mairin brin. Bara wal lilia takan, ai auya pahkan. Wahma nani, tiara nani, man maiam kum briham ya pahkaia want sma kaka, bila kaiks. Kuna silp tanis lakara baman taukma kaka maiam kum brima kuna amya pahkam apia. Ba waitnika ba lilia mai daukbia apia, ba mairka ba lilia mai daukbia apia, sari baman lika manra maiki kabia, mai pruki kabia, turi saura mai wi kabia, mai kangbi kabia, siam plapi kabia, mairin wala wal saura dauki tauki kabia. Tanka man liliam apia sma. Kuna Dawan ra bila kaiks, bara Dawan bui manra maiam painkira kum maikbia. Bara wal Dawan lakara iwma, Dawan laka ba kulkma. Dawan bui paskan waitna ba bara mairin ba ai lilka kat wal lilia iwbia mata ba dukiara daukan, wal ai panika kabia. Bamna kaisa bors 3 ba wina 5 ba kat aisi kaikaia Dawan bila ulbanka ba naku wisa: Bara Adam man 130 alkan bara ai luhpia waitna kum baikan witin wal ai talia pali, ai lilka talia kat, bara nina ba Set makan. Bara Adam Set baikan ba ninkara witin kau ban raya kan 800 mani kat, ai luhpia waitna bara ai luhpia mairin nani baikan. Bara Adam ai rayaka yua nani sut tasbara raya iwan ba mani 930, baha ninkara pruan Adam ba. Yawan nara kaikisa kiamka nani dukiara. Baku sin samtaim yawan wan mapara naha uplika nani nina ba diara apia baku kulkisa, o naha kiamka nani ba upla nina nani Baibil ra takisa taim yawan uya importancia yabras baku sa. Uya diara apia baku kulkisa, kuna pain tanka briaia sa. Kan Dawan Jisas bila win ulbankara mark lupia kumi sin lubia apia. Ban kaka nahki muni kiamka kum ba yawan kaikras o pain kaikras lui waia. Ju nani mapara kiamka kum ba tara kulki kan. Bara upla nina nani ba diara kum wiaia want kan. O tanka kum dukiara maki kan, upla ba ai luhpia nina ba tankas ban makras. Kuna tanka wal maki kan Ju nani ba ai luhpia nani nina ba samtaim nani ba wal. Ju nisanka nani ba ai luhpia nani nina ba tanka kum wal maki kan. Yang nina nani satka 10 makamna tanka nani ba wal. Bara Baibil ra wisa Adam nina ba wiaia want sa upla. Adam tanka ba upla o nina. Set wiaia want ba wisa wahbi sakan ba. Set wiaia want ba sika wahbi sakan ba. Enos, baha Set luhpia waitna Enos ba, Enos tanka ba wiaia want sa praprura o prui ba o pruaia ba. Baku sin Kainang, Kainang tanka ba, ba Kainang ba sin upla kum nina, bara Kainang tanka ba sari. Malael tanka ba mayunra Dawanra. Malael tanka ba Dawanra mayunra. Jerek tanka ba res laka. Jerek tanka ba res laka. Baku sin Enok. Enok tanka ba Gâd dukia. Gâd dukia. Dawan bui ai dukia brin. Enok tanka ba Gâd dukia. Baku sin Enok luhpia waitna Matusalen tanka ba prubia ninkara blikka balbia. Matusalen tanka ba prubia ninkara blikka balbia. Dia blikan balan Matusalen pruan taim? Man nu sma dia blikan balan? Lisamra balan. Lamek tanka ba mayara bawan ba. Lamek tanka ba mayara bawan ba. Noe tanka ba res briaia laka ba. Noe tanka ba res briaia laka ba. Baibil piska banira Dawan diara kum wan wiaia want sa. Baku sin nina nani ba wal sin diara kum wan wiaia want sa. Kan ulbanka bani ba Gâd wingka puhbra sa. Dawan nakrara yu kumi ba mani 1000 baku sa. Mani 1000 ba yu kumi baku sa. Segunda Pedro capítulo 3 versículo 8 ra baku wan smalkisa. Adam ba pruan. Baibil wan smalkan bisura, wan aisata tekstka yawan aisi balatara wan win Adam ba pruan. Kau 70 mani baman want kan alkaia Adam 1000 manira waia. Kau 70 años baman want kan 1000 mani alkaia. Baku sin wan smalkisa ban kaka Adam ba pruan sa. Adam ba kau 70 mani baman want kan 1000 mani alkaia ai rayaka nanira. Kais mani ailal iwan kuna pruan. Dawan nakrara yu kumi ba 1000 mani baku sa. Ban kaka Adam ba kau yu kumi alkras pruan baku sa, Dawan nakrara 1000 mani alkras pruan. Dawan nakrara yu kumi ba 1000 mani baku sa. Ban kaka Adam ra Dawan bila win: Adam, man pruma. Aunque mani ailal iwaia sip sa, fama tara briaia sip sa, kuna prubia. Upla manas samtaim aisi kwalhwisa naiwa pyuara, ai, upla kau almuk ba 130 años alkan ba. Kuna nara kaiks, 930 años. Kuna pruan. Tingki Dawan ra wisa prura wan tilara balan ba dukiara. Baku sin Baibil wan smalkisa prura ba balan Adam bak ku. Kan Dawan bila win kan Adam ra, man ba dusa ma pima kaka pruma. Bara Adam pin. Bara prura ba Adam kiamka aiskara diman, yang ra sin brisna, man ra sin brisma. Romanos capítulo 5, versículo 12 al 14 ra wan smalkisa yawan pruaia sa. Baku sin apastil Pal aisan, prui baman Dawan mawanra waia sip sa. Sakuna yua kum balbia, yawan kli prubia apia. Raya kabia ban kaiara. Ai sertska bukaia balbia bara baha yuara kau raya nani ba Gâd brihwan kabia. Bara lalukra nani, pruan nani ba sin bukan kabia, lalukra raya nani ba wal asla dauki kasbrika purara brihwan kabia. Bara wan Dawan Jisas Kraist kasbrika purara bal wan bila kaiki kabia, bila baikra tara wal balbia, bara witin ba wina wan winbia nara huli bal, bara yawan huli wabia, isti pali. Wan nakra klipi bukutban baku. Ba pyuara yawan bila wibia prurara, prura anira sa man karnikam ba. Baibil ra wan smalkisa Primera Tesalonicenses capítulo 4, versículo 13 wina 18 ra wan smalkisa, Kraist ai sertska bri waia ba, bara upla sut ba prubia apia ba tanka, kuna Dawan Jisas ba naiwa balbia kaka lika yawan pruras sa. Lalukra nani kau raisma ba pruras kama. Kuna Jisas kau mani wira kainara balaisa kaka ya nu sa kau ya raya kaia ba. Kuna Baibil wan smalki baku ya Jisas ra kasak luki pruan nani ba prubia sin raya kabia Jisas wan win. Baku sin prurara yawan bui pura lubia, yua kum balbia yawan bui prurara pura lubia. Dawan ba upla pruan ba kat swiras, yua kum balaia sa bukan kaia, lalukra pruan nani ba sin, lukras pruan nani ba sin, kuna ai taimka nani bri kabia. Baibil wan smalkisa Primera Corintios capítulo 15, versículo 52 al 57. Yua kum balbia yawan prurara pura lubia. Tingki wisa Dawan ra. Baha chanska painkira wankan ba dukiara, yawan ra karnika wankisa Gâd, yawan prurara pura luaia. Witin nina ba mayunra kabia, tara kulkan kabia. Jisas Kraist balan prurara pura luan, prurara pura lalura kumi baman sa, nina Jisas, bri witin pruata, bara brisi bikata, bara kli buata pruan nani tila wina, ya ya witin ra kasak luki prubia ba, raya ban kabia win Dawan bila. Man pat Jisas ra kasak lukram? Man sin ma waitna uba tara kaia, waitna karna kaia, man sin ma waitna uba tara kaia, o waitna karna kaia, lalahkira kaia, o umpira kum kaia, kuna pruaia sma. Kuna win takanka kum bara sa, ya Jisas ra kasak luki pruan nani ba. O naiwa ya Jisas ra, Dawan Jisas ra kasak luki bila kaiki nani ba mapara. Man pat kasak lukram Dawan ra? Dawan umpira mai kaikbia, yamni mai munbia, na bila na yawan nani sut wal takaskan kabia, wan Dawan Jisas ninara. Amen.